Tuni khon nikho pha ti ding ham, jan pha ti ding ham, ipi ti ding ham jong hethei lou liu khop in i gamsung i dinmun aum tan. Ajeh chu i sopi ho Ukhrul langa Mulam, Gamkai, Songphel, ahilou le jat chom chom, hoilai hoilai a tulai tah a gal hi akhohse lheh jengin, i sopi ho agenthei lheh jeng uvin, media a imu kalval uvin seibe ding, bolbe ding imacha aumpon, lamkai miching mithem tahtah in jong aboldoh lou ahile, nang le kei chun thil khat chu ijah vanga pohnatna jal a iboldoh thei ding imacha aumpon. Hiche a akipei dinga lompon akipei lou ahile, nang le kei in ibol thei imacha aumpon. Hitia hi i sopi ho gentheina, ei i thi ni le i sopi hon amo vet diu, i sopi thi ni le eiin imo vet diu dan khat in i gamsung, i namsung dinmun aumtan, pohnat aum lheh jengin ahi. Hiche chungchanga, hiche gal nei chungchang uva tuni kho a hi video khat ana sem kit u hitin. Tulai tah hin nam mipite in hiche chungchanga ihet diuva deium chu ipi ham iti a le hin, agamkai a adeh a, tua hi hoilang hoilang hi boina um ham ti jong hethei lou liu khop ma um hita chu. Tangkhul hon hitia hi gal ahin bol jeh uva hi, amun amun a achennauva Kukite gam hi ahin bulu uva, kihouto uva, ahilouva le Kangpokpi lang ning sai, Ukhrul lang ning sai, Saikul lang ning hoilai le hitia hi amun amun a hi agep uva abolchah u hiding dan ahin. Tulai tah gal um dan chu na, amun amun a hi thal asuhpoh ging u ahin. Hiche na news a vetna le hoilai chu hoilai ham ti jong kihethei liu lou khop ma hon aum tan. Hiche ho lah a tulai tah a i sopi ho gentheina hi aha kimu chu Mulam gam a i sopi ho akho le veng kihal a, in le lou adalhah uva, hitia hi hinkho aman u hi aha kimu lheh jengin pohnat um lheh in a. Hiche chungchanga mipite in video dang isei masang uva hin, thu dang isei masang uva hin ihet diu. Chuteng tah le amun a agamkai lamkai hon, nam sepai hon thupeh abolnau toh kilhonin, hiche hi eihon jong unnecessary in gel pou tin, hiche hoitah in igel diu. Hiche chu ipi ham ti le hin, thupeh aumin, tu chunga gal um jeh in, tunin jong i sopi niu mi ni hinkho achan lo tai na, thina um tai. Nam mipite jong tampi ajam cheh tai. Kho le veng ikihal uve. Hiche nam gollhang ni, amani chapa ni thina hi social media a koiman apost phal lou ding, suhthang phal lou, chuteng tah le dop lele phal lou. Social media ho mang ho jouse chingthei uvin, tia hi agamkai a nam sepai hon thupeh abol u ahi. Hiche hi eiho tuni kho a viewer ho jousen jong ina het diu, social media lah a jong, status lah a jong khepoi, WhatsApp hoilai lai a jong, i sopi thi ho, amang ho, igenthei nau hi ahithei chan a ina dop lele talou diu ahi. Hitoh kilhon a chu keima tah in jong, hiche ihetna diuva chu thu kahin sei thu ahin, video kahin semna a jong, thumbnail ho ijakai a jong, gal inei u toh kisamkai a lim ijakai jong kahin man talou ahi. Kiven kal a apha ding chu aumpoi ti chu vetsahna ahin, hiche a jong ina hetthem diu. Lamkai ho thupeh hi phatecha ina jui diu. Hiche thupehna asah lou um a le hin, khonung teng le koima in oimo neichan lou diu ahi tin thupeh hoitah ahin bol uvin ahi. Ahile, ihet ma bang uvin, i sopi mi niu jong, tah chapa mi jong athi in, amani hi tuni kho a pung 4 vel dunga chu hiche langa Saikul lhanga War of Remembrance muna mipi in amani thilong limna jong anei uvin, a insung mi ngaichangin alhalal lheh jengin, amani thu ho jong social media a so lou ding akiti toh kilhon a koiman ahin ha so behseh pon, achin achai thu jong hi tuvang akiha het pon, hiche chan geiya chu kivenna hi um ahitai. Hiche kivenna hi eihon jong chejompi u hite ti chu ahin, athu le la hi jing le thailang le lamkai ho a kona jong akicheh tah, detail tah, hoitah hung kimu ding ahi ti jong hi iseidoh nom in ahi. Hiche gamkai a Mulam, ahilouva le Songphel, kho tampi tah hi hung kiminphah din viewer ho ina lungdon louna diu chu, amun amun a Kukite chenna, agamkai akinaipi ho jong hi Nasatah a hiche hin effect pha hin hiche gal hin. Hiche a hi khatvei teng le Songphel, khatvei teng Mulam, khatvei teng Kangpokpi, khatvei teng Saikul jat chom chom najah na jong ana um maithei chu na. Hiche kah lah viewers ho in ilungdon lou ding ihet theina diuva kahin seinom ahi. Ajeh chu akinai domdom ho jong effect pha hiche gal jeh a hi inahet them diu hintin. Hiche a jong chu nang le kei chenna jong hi Churachandpur khepoi, ahilou hoilai khepoi, Lamka khepoi, tua nomtah i umnau jong hi khatvei teng ahin tohkhah mo ham na. Hitia chu aban aban a hi galmite hin, hitia hi Kukite hi noise tah a eibol jing lai u, tulai tah a i situation i dinmun chu ahi ti hi iseidoh nom uvin. Athi amang jong i um tauvin, jing le thai le ichan in phah diu ham ti jong akisei thei poi. Adeh a, Mulam kho a tuni kho a Tangkhul hon in le lou jat chom chom ahal uva mipi ho agenthei nau list jong phabep ahung kitahdoh in. Hiche in kihal lha ho chu Pu Paulun, Thangboi, Pu Seitinmang, Thangjangam, Thangthong, Pu Jangmang, Nemhoi, Janglalkai, Thangmang, David, Mangneo, Manglun, Lalcha, Lhingneithem, Simon. Amaho cheng hi Mulam gamsunga isopi ho, in kihal ho, min list jong hung kitahdoh ahin. Pohnat chom lheh jeng in a. Chuteng tah injury hi Nu Nining, chuteng tah le Nu Nemneihong, Mister Gosem, Mister Seiminngam, Letjakai. Mi tampi jong hi kisukha ahi. Isuhmil lou diu ahi. Meichang a kisukha loi, ahilou hoilai lai kisukha loi. Hitia hi tulai tah hi idinmun u ahitan. Gingchau tah lunglim geh cha a, taona thuthu a, amun a che ta hih jongle isopi ho gentheina hi pohnat ho ding. Hitia hi lunglim geh cha um phat ahitan ahi. Hiche amun mun a gal aum tah jeh ahin, adeh a Sadar Hills Kangpokpi Defence Committee hon jong agamkai a amahon thuphon abolnauva chun, igelkhel lam uva kho kisan eikibulu u ahitah jeh in, thil umdan hi mo gel nem thei ahitapoi atiuvin ahi. Eiho jong asepen dia kigotna inei diuvin kholhang ahung kisam e. Tohkhompi area lamkai hon nahin gelkhoh diu, VV phabep ingaichat u hin, hiche amun amun a, akho akho le veng in ingaichat mi ho hi, hiche hi ihin sol diu ahi, gal sat dinga, atiuvin. Khingjang area in mi 20 nahin sol diu, Leikot area in mi 20, Motbung area in mi 20, Saitu area in mi 20, Sapormeina area in mi 20, Tujang a mi 20, Pongmol area a mi 20, KMC a mi 20, ti hi agamkai geiya mi 20 beh galsat dinga ihung kondoh ngai uve tin Defence Committee a kona jong kigotna aum tan ahi. Kangpokpi area le Tuilungkul hi boina muna kigol toh soh ahitauvin. Hitobang ho min list hung kitahdoh, akho akho a ngaichat dungjui a thil kiphong hi, hiche kisei ho hi VV ho phatecha a pan ilah uva, hitia hi eiho le eiho galsat dinga ikipat lou uva le kon eipan ho diu ham, hung kijedoh ute tin Defence Committee a konin thuphon jong aum tan ahi. Alang alanga kigotna hi ahung um teng le chun, chelha jeng jung hen lang, igal u hi galmite kinoisesah louvin, hitin chal jeng jung le, hiche chu deium lheh jengin, amun muna VV ho, nam sepai ho, lamkai ho, kigotna ho jong phatecha in chejom hen lang, Pathen in phatthei eiboh hen lang, gal jou theina dingin thahatna jong eipeu hen ti jong hi deisah u aumin ahi, itaonau jong ahi. Tulai tah hin lungset umtah hi VV ho, nam sepai ho ahitauvin ahi. Amaho hin gal eilamkai uva, igam u venbitna a, eiho sa ineh uva, ju idon uva, nopal theina numei toh hinkho iman uva, nomtah a jan icholdo uva, nomtah a sports iman uva, golnop iman uva, Pathen ihou uva, ahilouva khoveng sunga nomtah a i um theinau hi, nam sepai ho le VV ho jeh a hichan gei hi i um thei u ahin, hiche hi nam mipite in town sunga um hon isuhmil lou diu ahi. Boundary a um nam sepai ho gentheina hi anasa tai. Hiche anasatnau, agentheinau nang le kei nopsahna dinga pan alah u ahi ti isuhmil lou diu ahi. Tulai tah a nam sepai VV ho lungset umtah ahiuvin. Adei banga ji acha toh kikoi man lou, nekhom man lou, houbung mite toh Pathen houkhom man lou, nomtah a umkhom man lou, sunkho, jankho ahi, genthei thoh ahiuvin. Tulai tah ikineppi pen u hi, nam lamkai ho, nam sepai ho, chuteng tahle VV ho, inei ho hi ahitan ahin. Konkhat in, ivetna le hin, nam sunga lamkai tampi tah inei ho, sum nehgopna, nam johdoh in pang uhen lang, ama phatchomna ding gel uhen lang um jongle, amaho thuchom ahitan, tulai tah ikineppi pen u hi, konkhat nam lamkai a kigel, toumuna houlim ho sanga kineppi umtah chu tulai tah a nam sepai boundary a um a, volunteer boundary a um a, nam huhda panlou joh hi ahiuvin, hiche ho hi pachat lou thei ahipouvin, VV nam sepai ho, Pathen in lhonpi hen lang, lungmong lhamong a kachen thei nangho jeh hin, nagenthei nau hi Pathen koma nam miten jong taona kahin geldoh jing diu ahi. Nangho jeh a hichan geiya lungmong a kaum thei uva, tuni kho a keima Lungoulen tah jong nakom uva kahung thei lou, boundary a imacha kabol thei lou, hitia video nomtah a kasem thei, namsung dinmun ho hi kasei tho maimai a kabol jong hi nangho jal a hin kakipah lheh jengin ahi. Na, taona a kapan thei chan a kapan nalai ding ahi ti jong hi kaseidoh nom ahi. Veikhat tengle kon ijat hetnam, phante te tengle boundary a nangho toh veikhat chan inei khom nau jong hung um thei ahi. Hinkho hi eima nopnop ahi theilou jeh hin, boina chomchom jat chomchom chea um lai ihi jeh uva hin, hiche hi kiphat lam jong um lheh jengin, kabol theilou, kajo lou khat hi, tuni kho in volunteer ho, nam sepai ho gentheina nathoh uvin, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, keima ten kipa thu kasei banga viewers hon jong nam sepai ho chunga kipa thu isei diu, nam sepai ho dem seiset kiti ibol lou diu ahi. Tulai tah a kakineppi pen hi VV ho, nam sepai ho ahitan, viewers hon nang nakineppi pen koi ham? Comment a hin seiyin na. Tulai tah a namsung gentheina, namsung boina ho hi ima ma jeng uvin, pohnat aumin na, pohnatna imacha la ikibol thei pon. Isei nom u chu, tuni kho a video a ibol, itahlang nom u chu, tukah la inam dinmun hi hichan hi agei tai. Hitia hi dinmun a ding ihiuve ti pa chu kahetsah nom jeh a chu, tuni kho a hi kahin seilo, video kahin semlo ahi. Anina a, hitobang tulai tah idinmun hi social media a thethang lou ding, gihna jong aumin, thupeh jong aumin, hiche ho dinga damna pen hung hi ding ahi ti pa jong chu kasei nom in a video kahin sem ahi. Na, hiche khel lama kaga sei nom kit chu, tulai tah ahung viral toh kilhon a ihet diuva deium kasah chu, veleu chun video khat namu mai thei chu, ipi ham, thingnoi form kivon a, mi nga le gup cheng amit kikanpeh a kithat ho chu inamu mai thei u chu na. Hiche ho jong chu, hiche ho chungchang a chu neokhat kahin seichet nom in, mi tampi in hiche ho hi Kuki inam sepai athi ho hi atin, RIP po hin bol uvin, status a po hin koi uvin, pohnatna jat chom chom hin bol uvin. Ipohnat nau chu ase poi na, eiho mi mama chu ahi thou nai ti jong chu ahi. Ahivanga tulai tah a thu hi adih ahet lou vai le mi lungling lau thei ahi jeh in, hiche kah lah chu, hiche video hung viral pen hi, hiche lang Manipur ahilou le Kukiland gamsung mite ho ihi pouve ti chu achomlam pen a kahin sei nom e. Hiche mi ho hi Burma langa mi ho ahi ti jong hi kaga sei nom in. Ahile, hiche chungchang a chu Burma lang thusoh ahi ti jong chu, hiche video chu eiho lang thusoh ahipoi ti chu akicheh tai. Ahile, hiche Burma lang thusoh hi thu hung kibol dan a chu ivet na le hin, hiche hi Kuki National KNA-B te ahi tia hung kisei hi chu. Ahile KNA-B te, Burma lang KNA-B te jong hilchetna ahin bol pai kit tau chu. Amaho in hilchetna ahin bol nauva chun, nisim 24 April 2026 Friday nikho a video hung viral, KNA-B tia amit kikanpeh uva tha dinga kikoi tia Tangkhul hon ahin suh viral u hi bul le bal neilou, adihlou, chule KNA-B in akihekha poi tin hilchetna le suhthengna ahin nei ngal uvin ahi. Akicheh tai na kasopite ho. Amahon asei be nauva chun, chule public min ihet diu khat chu, hiche video a cadre kimang hon, akiman hon, akivon u uniform khu KNA-B in akimang khapon, hitia thudihlou, hetchen lou a thu kithethang, khat le khat kikah a kitomona thei bol jom lou dingin jong hetsahna kabol uve atiuvin ahi. Chule achaina a amahon ahin sei u chu, hitia thudihlou ahung kithethang jing le kimoh vet lou ding ahitai tin phondohna jong ahin bol ngal uvin ahi. Na, hiche video nana mu ding, hiche video viral chu nana mu ding ahin, hiche a hi ana sei hon jong, hilai eiho Manipur gamsunga thilsoh ahipoi ti het diu, hiche Burma lang thilsoh ahi ti het diu ahi. Burma lang thilsoh ahina chungchona jong hi fake ahin, Tangkhul hon fake ahin bol u ahin, hiche hi adeh a KNA-B ho kingoh ahi. Ahivanga KNA-B isopi hovin jong clarification ahin bol kit thotho e, akichih tai na. Hiche kah lah chu ina hetthem diu hintin, tunia video a ding hi chun hichan chu hintin, mo a igamsung u dinmun hi tuletua hichan aphatai, chingthei u hite, lim geh chan um u hite, athi amang jong i um tauve, chuteng tah social media manthem u hite, igamsung u dinmun hi hichan hi ahitan kinomsah tah in, hinkho mang pou hitin, lunglim geucha le nam khantouna pan la cheh u hite ti deisahna jal a chu, hiti thil hi, thil chi dan le tulai i situation, i dinmun, tuletua i dinmun hi kahin tahlang u ahin, nam mipite, igamkai, isopi ho gentheina ho hichan hi ahitai ti chan geiya chu ihet thei diuva kahin seithu ahi.